Uyazi nje into endihlala uyazi ba inoba kanene xa sele ngoku egqitha apha kuni adani ikhwaza athi kutheni ningavumi ndinibulisa guys sithi hayi asikuvanga sicela uxolo sesi kuzeke ve ntoni apha kuye ngoba ngoku ndikwenye ilevel ngoba ndiyabaqonda ka bekulaa level iphaa bedlalela ii-boys ezinkulu ii-dudes ezinkulu ngoku ubona ngubatyhe hayi ngoku basondela nasemaphareni kuze ke intoni le ngxaki yintoni ipheleleyo kanje eyibone njani yena uba ngoku ifanele ngoku amaphara ngoku ayisafanelanga abaya uve ntoni apha kuye elabona itawulo ephethwe ngorhawuzana apha ifa iduku ayibona idlakadlaka hayi kantshona ntsika kuseke kwenzeke ntoni ndifuna nina mabhinqa kanye kaniyica niyazana kunjalo nje bhinqa laze linye ibhinqa kuzeke intoni le ucaba hayi ngoku ayisatsho kakuhle